Hello, beautiful people. It's your boy Wabizo in the building again. You know what it is. You know the story. You know the vibe. The balance bombano pa DM International TV. Popo timakupatsira nkhani zosiyana kuchokera ngoja zonse zinayi za dziko lino. Nkhani imene tabwera nayo pakadali pano ndi nkhani yokhudzana mtsogoleri wakale wa dziko lino Professor Arthur Mutharika. Monga tonse tikudziwa kuti masiku angapo apitawa panamveka mphekesera zonena kuti mtsogoleri ameneyu amene ali upuma wa dziko lino komanso ndi torchbearer tinene kuti mtsogoleri amene atsogoze chipani cha Democratic Progressive Party makamaka pa zisankho zomwe zichitike pa 16 September mchaka chino amati akudwala, ndipo mphekesera zimamveka kuti iyeyutu ali kayakaya makamaka ku chipatala china mu dziko la South Africa. Koma achipani cha Democratic Progressive Party atafunsidwa monga mneneri wa chipani chimenechi amene amayankhulirapo amene onda Shadrack na Malumba kuphatikizaponso apita mukhitho imwe ndi mulembi wa chipani chimenechi ananena kuti aya Professor Arthur Mutharika apita maiko akunja kuti akathamangitse mabizinesi awiri atatu potengera kuti tayandikira mperiodi yachisankho kamene tinene kuti mperiodi imene kukhale kukuchitika makampeni, ndipo makampeni amafuna ndalama kotero kuti kumene kuku ndithu akakumana ndithu ndi anthu awiri atatu ofunikira kuti akapeze upangiriso ungapo. Zimene zitu sizidamveke kugulu lina la anthu lomwe limanena kuti ayi Peter Mutharika wadwalika ndipo ali mwakayakaya kumeneku chipatala china ku South Africa, ndipo anthu amakamba nkhani zambirimbiri. Koma amati chatsitsa dzaye kuti njovu ichoke mnyanga kamene tinene kuti amati kutsutsa galo nkukumba. Lero tinangoona kuti akuti tu president opuma ameneyu Professor Arthur Mutharika akhale akutsika pa Chileka airport kuchokera kunja kumene anapita, ndipo atafika pamenepa tinaona ndithu masapota ochulukirapo achipani chimene cha Democratic Progressive Party DPP kuphatikizapo bodyguard wachitetezo wa mtsogoleri wakale ameneyo ndi Anomali Chisale anali nawo kumene kuti kulandira mtsogoleri ameneyu kuchokera mdziko la South Africa. Pali zingapo zimene zikukambidwa. Anthu ena kunena kuti imene akuonekera Professor Arthur Mutharika zikuoneka kuti thanzi lake lilipopo. Yeyu ndithu ali gwagwagwa ngati mwala chonchi, kulimba ndithu ngati chitsulo. Pamene ena kunena kuti akuoneka kuti ndofoka komanso akuoneka kuti anadwalika kwambiri. Muyike maganizo anu mu comment section imo. Komanso ngati mwafika pano mukuonera video imene ndikupira kuti mwayikonda ko basi chimene mungachite ndi kupanga subscribe kuti mukhale mmodzi mwa anthu amene muzipeza ma video amenewa mwachangu fati zikhale tikugadabula kutambasulatu nkhani makamaka zimene zikuchitika kwathu kuno ku Malawi komanso maiko akunja, kotero kuti inu ngati mmodzi mwa anthu amene mumatsatira channel chimenechi muzikhala anthu oyambirira kulandira information yofunikira mu nthawi yoyenera. Koposaposa tapangani share kuti nkhani imeneyi ithenso kufikira anthu ena amene mwina alibe kuthekera kunena kuti pakadali pano akhonza kumaonera video imeneyi kudzera pa tsamba lathu la YouTube. Tipitirize nini nkhani yathu. Nkhani imene takutengerani pakadali pano makamaka ndi nkhani imene yalembedwa pa tsamba la mchezo tsamba la Facebook la MBC Digital. Tsamba la MBC Digital ndi tsamba limene lili la MBC Malawi Broadcasting Corporation, ndipo pamenepa ndi pamene amafalitsa mauthenga wawo makamaka kudzera pa tsamba limeneli makamaka pa Facebook pamenepa ndi tiwerenge zimene alemba a MBC zokhuza Professor Arthur Mutharika. Mwachangu ndi mosunga nthawi tipite tikaone ma comment yake kuti kodi nkhani zake zikuti bwanji, komanso Amalawi akuyankhula kuti chani kutengera ndi post imene Digital MBC yalemba. Yalembedwa mchingerezi tiwerenge mobolobosha motero poti pasukulu tinatulukira pa window komabe tiwerenge motere. Akuti 86-year-old Democratic Progressive Party assumed presidential candidate Professor Arthur Mutharika returned home on Friday afternoon looking sick, frail and tired. Mutharika arrived back from South Africa via Chileka International Airport after disappearing for 2 weeks for undisclosed reasons. Other reports had indicated that Mutharika, who is the country's former president, was in South Africa for medical attention.
However, DPP has dismissed the claim, with Party Secretary General Peter Mukito only confirming that Mutharika had traveled to the country for undisclosed agreements. Malawi is expected to go to pause on September 16, 2025. Zimenezi ndizimene digital MBC yanena mwina kungochita mongo tambasula mtichewa iwo atakunena kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP amene ali ndi zaka 86 wafika mdziko muno akuoneka odwalika kwambiri pamene anapita ku mdziko la South Africa, ndipo mphekesera zikumveka kuti iwo anapita kumeneko kukalandira thandizo la mankhwala. Izi zili chonchi ngakhale mlembi wa chipani chimenechi amene ndapita Mukito anakana kuti Mutharika anapita ku South Africa kuba business amene sangafotokoze ku Dzulo. Inu malingana ndi nkhani imeneyi mwayilandira bwanji? Kubwera kwa Professor Arthur Peter Mutharika mukukuona mutani? Tayikani maganizo anu mu comment section chifukwa zimenezo ndi zimene zimatithandiza ife kuti tithe kukamba nkhani zathu mumasuka komanso kudziwa zimene anzathu kumeneko mukuganiza. Tiyeni mwachangu ndi mosunga nthawi tingowerenga makomenti awiri okha kapena atatu kuti timve kuti nzika za dziko lino Malawi akuti nji makamaka pa nkhani yokhudza ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Komenti yoyambirira pamenepa ichokera kwa Anthu Chipala akuti awande mabodza nanga boma likasintha mudzasiya ntchito nokha. Limene ndifunso ndithu ichokera kwa Anthu Chipala kunena mene zikumvekera pamenepa khanga kuti akukomenta kunena kuti ili ndi bodza lotheratu, kodi boma likasintha inu amene mugwira ntchito ku MPC ino mudzasiya nokha ntchito. Big Blue akuti stopping solo TV ya boma. Stopping solo TV ya boma. Ndithu amene ndi Big Blue nayenso kikapo maganizo ake. Tiwerenge komenti ino chokera kwa McDonald Shakuru Nkandawira kuti kodi APM ndi threat kwa inu komanso waye malemba zoyipa nzake mamuyipa. Sisi kumveka bwino komano tipite ku komenti ina kuti tive kuti akuti chani komanso imene iwerengedwe mo kumabwino. Tiwerenge komenti yathu yachitatu komanso imene ikhale yomaliza kuchokera pa post imene MBC alemba zokhudza na Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ni mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso amene azapikisana nawo pa 16 September chaka chino. Zisankho zimene zili mkudzazi. Uyu ndi Pepe Sina kuti I know Chakwera is the one behind this. He was like mulembepo age azikumbukira anthuwa. Watero ndithu amenewo. Comment yomalizitsa kuchokera kwa Chikondi Lingoya kuti without mentioning the age reporting sitheka zoti munthu akayenda ulendo amatopa simukudziwa. Imene ndifunso ndithu kuchokeranso kwa Chikondi Lingole. Tifikiranso kanthawi kena pamene tibwereso ndi nkhani zina zosiyana-siyana kuchokera pompano pa DM International TV pomwe timakupasira ndi nkhani zosiyana-siyana kuchokera kwa tukuno ku Malawi komanso maiko ena. Ine mulutswane moja Webizo in the building ndingoti maumanose ziko.